Syalom. Salama' melambi', indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puangta Puang Yesu. Ma'kurre sumanga'ki' lan te melambi' totemo, takanassai sola nasang kumua ma'dinpiki' den lan te attu totemo, belanna mamase pa'kaboro'Na Puang Matua tu tontong undaranaiki', ma'ondongannaraka lan te melambi' totemo mangkaomiki' ullendu'i tu attu sangbongi lendu'na, tama'din nai melayo melo. Na lan te melambi' totemo ma'kurre sumanga'ki' belanna ma'dinki' dipasitammu ullendu'i pa'nannungan harian Toraya, edisi allo Senin tanggala' 11 bulan 3 taun 2024. Indo' ambe' siulu' sola nasang, dolo dio mai la takarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, tu pura napa'kamasean Puang Matua lako batang kaleta massola nasang, la tabasa ma'ondongannaraka la tanannung inde kada mala'bi'Na Puang Matua. Maikomi tapasakka'i tu pa'basanta, iamotu diala lan mai bunga'na Korintus, pasala' 10, angka ma'pennannan sae lako angka ma'pe-13. Bunga'na Korintus pasala' 10, angka ma'pennannan sae lako angka ma'pe-13. Dolo dio mai la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'Na Puang Matua, maikomi tapalaku pa'tunduanta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, o Puang, rampokan tukku menomba dio olo mala'bi'Mi. Untanda bilangi mamase pa'kaboro'Mi tu tontong lempan lako batang kaleki. Ma'ondongannaraka lan te melambi' totemo, o Puang, rampokan ma'kurre sumanga', belanna ma'dinomokan dipasitammu allo ba'ru. Kurre sumanga', o Puang, tu pa'tunduanMi tontong mempayan lako batang kaleki massola nasang. Lan te melambi' totemo, o Puang, dolo dio mai la kikarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, mamali'kan la umbasa sia la unnannung inde kada mala'bi'Mi. Dennopa, o Puang, Mitontong umpassakkekan sola nasang. Kima'din umbasa meloi ma'ondongannaraka ma'din unnannunganni te kada mala'bi'Mi, ma'ondonganna ma'din la kipogaukan lan lu sulapa' allo katuoanki. Ma'kada-kadamoKomi, o Puang, belanna sakka' sadiamokan la umbasa sia la unnannungi inde kadamMi. Iamote tu pangandoki kiparampo tete lan sanganNa Puangki Puang Yesu. Amin. Bunga'na Korintus pasala' 10 angka ma'pennannan sae lako 13. Susite tu kadanNa Puang Matua nakua, Apa mintu'nato mendadi sangka' lako kaleta, kumua da anta kaduangi tu apa kadake susi tau iato. Da ammi dadi to umpenombai deata, susi tu tau iato pira, susi tu mangka disura' kumua, iatu tau iato mangka unno'ko' kumande sia mangiru', anna ke'de' maningo. Da duka tapogau' gau' sala susi tu tau pira, anna sangallori natibambang 23.000 mate. Sia da anta sandak-sandak Puang, susi tu tau iato pira mangka ussandakki anna mangsanni ula'. Sia da mima'nuku-nuku, susi tu tau pira ma'nuku-nuku anna mangsanni kalamau'. Mintu'nato, mangkamo urrampoi tu tau iato la dadi misa' sangka' sia mangka disura' la mendadi pa'pakilala lako kaleta, tu kita to nalambi' tiparanta'na lino. Iamoto minda-minda tu ussanga kalena bendan, la napengkilalai da anna tobang. Belanna ia manda tu petoba biasa urrampoi tolino, tu mangka urrampoikomi. Apa maruru' tu Puang Matua, tae' napopa'elo'nakomi dipatondonni petoba, sangadinna la pada napabu'tu petoba tu katilendokan, kumua ammi batta umpengkanannangi. Amin. Rampo indomoto tu pa'basanta, ullendu'i pa'basanta lan te melambi' totemo, dipopenggaronto' lan misa' pangulunna kada nakua, Pa'pakilala lako taunNa Puang. Pa'pakilala lako taunNa Puang. Ianna lan bahasa Indonesia dikua peringatan bagi umat Tuhan. Warning ba'tu peringatan. Kada iate nenne' dibasa dio lu ianna den tu ianan tu tae' nabisa dirumbu ba'tu inan tae' nama'din ditamai. Tanda iato umbenki' pa'pakilala kumua la buan la maleki' urreke'i. Den duka na iate kada warning tae'mo nadipengkilalai sia tae'mo nadikanandai. Iamoto nenne' bang la buan tu ke denni tu diona pengkarangan. Susi dukamoto tu pa'pakilala dio mai Paulus lako jemaat dio Korintus. Iatu pa'pakilala dio mai Paulus belanna penggauran tang melo tu napogau' nene' to dolona Israel tonna attu lendu'. Nakamorai tu diona kakadakean. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puangta Puang Yesu. Iamoto lan pa'basanta iatu Paulus umpakilala kombongan dio tondok Korintus, dikua namatangkin, da' naden nabaa tama kakadakean susi napogau' bangsa Israel to dio mai. Iamotu umpenombai deata, angka ma'pempitu sae lako ma'pekkarua, da' naden ma'gau' sala ussandak-sandak Puang, ma'nuku-nuku, angka ma'pekkasera sae lako 10. Iamoto tu napa'ulelean Paulus belanna iatu kombongan dio Korintus, buda tu penggauran tu napogau' kombongan tang sitinaya kapatongananna lako Kristus. Susimo tu napogau' nene' to dolona. Iamote tu mendadi pa'pakilala belanna moiraka nadisangamo taunNa Puang tu kombongan dio Korintus, apa nenne' bangpa tu peroso urrampoi. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, katuoanta attu totemo den belanna penggauran tu dipogau' diona attu lendu'. Susimoto tu marassan napogau' tau lan tondok dio Korintus tonna attu. Ia dukamoto tu mendadi pa'pakilala lako katuoanna mintu' to ma'patongan lako Kristus attu totemo. Iate katuoanta nenne' bang tu narampoi petoba sia bala'. Iamoto la tontong bangki' matangkin sia manda' lan kapatongananta lako Puang. Indo' ambe' siulu' sola nasang, moiraka nanenne' bang tu peroso urrampoiki', apa belanna pangrondongNa Puang tu tontong la ussaladanki', napatoyanganki' dio mai mintu' kakadakean. Kanandai tu kaleta kumua taunnaki' Puang anta tontong unnannuananni. Amin. Maikomi ta massambayang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo rampokan ma'kurre sumanga' dio olo mala'bi'Mi. Belanna tontong mempayan mamase pa'kaboro'Mi, o Puang. Ma'ondongannaraka lan te melambi' totemo, mangkamokan umbasa, unnannungi tu kada mala'bi'Mi. Denno upa', o Puang, naullendu'i te kadamMi ma'din mendadi misa' kamatotoran ba'ru, la umpatarru'i te katuoan tu tontong Mipa'kamasean lako kami massola nasang. O Ambe' mamase lan suruga, lan te melambi' totemo, rampokan mangando mati' olo mala'bi'Mi, den pira-pira tu taumMi tu lan kamalamman batang kale. Denno upa', o Puang, na Kamu tontong kulambu tarunoi, tontong umpassakkei. Denno upa' napissan attu ma'din sule matoto' kipada-pada umpudi sangamMi. O Ambe' mamase lan suruga, rampo dukakan mangando mati' olo mala'bi'Mi, passambayanganni tu torroan kipomatuanna, torroan lansia, denno upa' Mitontong umpassakkei, lan ullingkanni tu katuoan tontong pa'kamasean lako batang kalena. O Ambe' Puang Matua lan suruga, tontongkomi umbenni kamatotoran batang kale, Tontongkomi urrondongi lan lu sulapa' allo katuoan. Iate lu taummi tu mipake lan lu tangnga-tangnga kombongan, la torroan pandita, la torroan majelis, denno upa' o Puang mitontong umpassakkei, passakke lan lu passanan tengko, passakke lan lu tanan dapo', sia lan lu mintu' a'gan katuoan, denno upa' o Puang mitontong urrinding pala'i. O Ambe' mamase lan suruga, mintu' pengurus OIG lan lu jemaat, denno upa' o Puang mitontong umpassakkei, denno upa' na mintu'na to ma'din umpogaukan meloi tu apa mendadi tugas tanggung jawabna, na diona mai to sangammi tontong dipudi dipakala'bi'. O Ambe' mamase lan suruga, sitarru'na katuoanki lan te melambi' totemo, kisorong mati' olo mala'bi'mi, denno upa' mitontong umpassakkekan sola nasang. Iamote tu pangandoki kiparampo tete lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, rampo indemoto tu kada mala'bi'na Puang Matua, denno upa' na Puang Matua tontong urrondongki', tontong ussaladanki' lan lu attu tu la dipatu lako, napasitoyanganki' dio mai apa kadake. Salama' kaboro' lako kita massola nasang. Salama' melambi', syalom.